Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Phij Tsej Vaaj Tso. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Phij Tsej Vaaj Tso. Hnub no yog ib hnub zoo hab muaj nqe kws kuv coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lug paub rua peb ib tug ntxhais muaj peev xwm rua txuj kev kws ua ntaub sau cab lossis yog phaj khiam thian. Yog li ntawd mej nrug kuv moog noog hab moog paub nwg tas nwg nyob qhov twg tuaj, nrug kuv moog noog hos. Nyob zoo os. Nyob zoo, kuv yog Kaab Xeem Thoj. Kaab Xeem Thoj, koj nyob, thaum chiv thawj koj tseem ua hluas nkauj nyob koj nyob lub zog twg qhov twg no? Ib tsam kuv yug lug ces kuv nyob rau lub zog Pas Kas Xeem Naj. Os, Pas Kas Xeem Naj. Os, koj li kuj nyob dleb kawg ho, yuav qoj yawg, yuav qoj yawg tsheej. Nws taam sim no koj yuav qoj yawg rau ntawm lub zog Mej Xas no yog? Tam sim no kuv lug yuav qoj yawg nyob rau Mej Xas, nyob rau ntawm xeev Xeeb Maim. Kuj zoo kawg li. Lub es thub lab kis kws ua lossis yog lub luag kws, lub luag luam kws koj ua phaj khiam thian ua ne, yaav thaum u koj nam hab koj txiv puj yeej tsav ua lug los yog koj nyuam qhuav lug paub ua koj nyuam qhuav ua ntawm taam sim no xwb? Ib sim neej kws kuv yug lug kws kuv ntsu tau lossis kuv paub hos ces kuv nam hab kuv txiv ob tug twb yeej ua thaum kuv me me lug lawm, rau qhov tas kuv nam nwg paub lug ntawm kuv tais hab kuv yawm puab, ho kuv txiv puab le tes kuv puj puab yeej ib txwm ua thaum puab tseem hluas hab hos. Kuv puj le naj nub nwg no kuv puj laug los kuv puj kuj tseem xau thiab, tab sis kuv puj le mas tsis thooj nkaus kuv le os. Kuv puj le mas xwv teg xau ib tug ib tug qhov zug hos. Ho ntawm kws kuv ua no hab kuv nam peb ua ntawm no ces peb muab, xws has lug Thaib peb muab pais yub ntawm cov qauv Moob, peb muab coj lug xaaj ua ib tug mej phim lossis tua pab hos ces peb coj lug ua. Ces nwg txawv lawm peb cov Moob kws thaum ub kws kuv puj puab ua ua hab. Koj tes kuv nov, kuv taab kuv nov koj tas es cov kws qauv kws cov pab kws ho ne, puab hu has tas yog cov li cas no? Cov hov yog kuv lub txiv puab ua lug ntawm cov thoob lwm. Los thoob lwm, koj txiv yog tug kws ua ntaag puas yog? Ua koj txiv mas muaj peev xwm kawg, keej kawg. Nwg hab tseem muaj lub lab kws muag paug hab los koj txiv na? Yog lub lab muag paug tes yog kuv tug txiv ntxawm hab ntxawm ob tug le. Ho kuv txiv le tes kuv txiv ua xaaj thoo lossis kuv txiv nyob ua kub xwb hos. Ua kub xwb. Koj nam koj txiv puab lug ua thub lab kis no ne lossis yog lug ua luam ua ntaub phaj khiam thian xau cab no ne, koj muaj lub zug kws txhawb xab koj li cas kws koj xam maj xam tom txug naj nub no na? Kuv saib ntawm kuv nam hab kuv txiv ob tug ob leeg ua tug qauv zoo rau ntawm kuv. Rau qhov tas ib sim neej kws kuv lug hlub lug tes kuv nam ob tug thaum chiv thawj ob tug yeej ua tab ua ntej tes ob tug rau yub xav maim hov mas tsis tau muaj tej technology yam nwg nuav hos tes ob tug ua tes tshuav ua muag rua Moob huv zog lossis Moob tom tej kws ze ze ntawm yug xwb tes ob tug kuj xaav tas ua los tsis txaus noj tes ob tug kuj moog ua teb, ua teb los kuj tsis tau le npaum lug rov qaab lug ua tab tes ob tug kuj rov qaab tig lug ua tab tes feem ntau tes xav maim thaum hov tes luj khab yuav tsum tuaj nrhav yug xwb, vim yog tas yug tsis paub moog nrhav luas hos. Feem ntau tes ua le has yug ua tim chaw thooj thiaj lossis yug ua lub zog tes puab tuaj nrhav yug lossis puab paub tas lub tsev twg muaj dlaab tsi kws yuav ua peb khoom tua eej lossis ua yug le hos, tes puab tuaj tshaam tes puab tuaj saib tes puab nyiam tes puab kuj lub Thaib luas nab nam ib leeg dhau ib leeg tes tug kws luas nyiam tes luas kuj tuaj xaas los sis tuaj yuav ntau ntau hos. Ces ntev ntev mus ces kuv nam ib txwm kuv nam kuj pib laug lawm hab ces peb kuj luj hlub taag lawm ces peb muaj peb tug ntxhais, peb tug viv ncaus, peb tug tub ces has cov tub los tseem yau ces peb cov ntxhais kuj nws kuj lug paab kuv nam hab kuv txiv ob tug ua qhov laag luam ntawm nuav. Nws kuj zoo kawg li, nws yog ib tug yam ntxwv kws zoo tshaj plaws na hos. Lub sij hawm kws koj ua cov phaj khiam thiab nuav ne koj puas ntsib teeb meem nyuaj xab li cas, moog rua plas mas li cas? Qhov teeb meem ntawm kuv ua tab tiab no ces nws muaj ob peb qho hab, tab sis mas qhov kws tseem ceeb tshaj plaws ces yog ua li kuv cov luj qhab los sis cov kwv tij neeg yuav puab kuj has tas cov nkaaj tsis tshua poob hos. Tab sis ua li kuv has peb cov nuav peb ua ib txwm lug ces peb txaus li luag cov laug thaud yaav u xwb ces qhov has tas nws poob nuav mas nws yeej yuav poob tab sis mas nws ntshua dlej li ob peb zag xwb ces nws tsis poob lawm. Kuas ib txwm ces maab dlaus luag ces luag pheej txhawj hos luag naav thawj zag xwb ces luag yuav txhawj tas ua caag nws luj luag tus kheej taag li. Kuv has no tas peb cov no peb txaus nkaaj tseem tseem ces cov nkaaj kws poob nuav ces nws tsis ua dab tsi rau koj tus kheej li os. Koj lub tas las kws koj muag cov ntaub nuj moog ne yog koj muag rua qhov twg hab koj puas muaj lub lab kws koj moog muag rua ntsaag kab ntsaag moo no yog li cas? Ntawm qhov nuav ces feem ntau nwg nuav kuv lug ua rua kuv le hos, kuas yog yaav ntsaag ntej ces kuv nrug kuv nam ua rua tim peb tsev los sis Naj hos, ces kuv nam yeej muaj ib lub kab ua kuv nam le hlo rua huv ces peb yeej xuav dlawg ua ces muag rua huv hab. Feem ntau hlo ces yog luj qhab puab yuav plas tsam hos ces puab yuav ces puab coj moog tsav ua qhob dluag. Feem ntau ces yog cov nuav, kws puab yuav yog puab coj moog tsav ua qhob dluag muag, cov no yog cov ntau. Ho feem tsawg ces puab yuav ces puab yuav coj moog swv lauj, yuav coj moog naav lauj, tej nuav ces kuj muaj hab kuas tej qhov leeg hab, tab sis kuj muab tshais tau tas kuj tsoob hab os, puab yuav tus nuav tuaj ib lub, tus tod tuaj ob lub peb lub ces kuj ntau lawm hab mas. Ib qho ces yog kws nws nuav peb muab peb cov tab ciab nuav rua qhov tas peb ua peb xwb hos ces peb muab khauj moog rua lab dam o top lab dam pas thej hos, ces peb kuj laib moog muag rua nraag Npaa Kos hos. Ces cov tib neeg Thaib feem ntau cov luj qhab ces yog tib neeg Thaib hab tib neeg Moob le, tab sis mas ntawm peb teb chaws no ces Thaib yeej tsoob kam, Thaib tsoob kam ces tib neeg Thaib yeej nyiam hab os, luag nyiam hab tab sis li has feem ntau ces tus yuav ces kuj yog cov kws ua qhab laj tshaj kas tej hos, cov kws ua num qhab laj tshaj kas yuav coj moog naav moog ua num tej hos, cov ib txhoj ces luag yuav coj moog tsav qhob dluag muag. Es Moob ne, Moob puas xaam ntau na? Moob le ces feem ntau ces luag tsuas yuav plaub tsib dlaim nthu tab tej nuav coj moog tsav ua tab rua me nyuam naav los khaws ua tab tsuas thaum kws es tsuas peb caug xwb. Ho tej tshaj Moob xam mais nws nuav ces luag kuj txawj ntse lawm hab hos ces luag kuj qheb luag le tas las los sis luag le lab ces luag kuj tuaj yuav, kuj luag ib txhia luag tsis txawj ua hab os. Cov nuav ces nyob ntawm ua le has cov laug thaum u ces npab phab npu lum hos, nyob ntawm puab le tas pun puab cov txawj ua hab ho luag cov tsis txawj ua ces luag kuj siv nyiaj yuav moog tsav coj moog muag. Yog li ntawd ces kuj xab lum tas teeb tom taag sim nuav ces peb cov ntaub kws ntaub cab nuav los sis ntaub phaj khiam thiab nuav ces yeej tsam tej kas loom puab yeej tsam paub taag le hos, puab yeej tsam paub, puab yeej tsam nyam naav kawg le hos. Moob Mes Kas kws yaav thaum u kws luag nyob Thaib teb hos, luag tsiv teb chaws los sis luag moog nyob rua tim tej lawm, luag kuj tseem nyiam luag kuj yuav xa moog tas los le hab. Hab tseem ncu txug peb tej rua qhov tas luag teb chaws luag vam meej ces luag tsis muaj kaam ua le yug le tim nuav hos ces puab tsuas ua dlaag ua num tim u ces puab kuj yuav coj moog tsav qhob dluag muag hab. Puab kuas yug tsav ces yug xa moog rua puab muag puab yuav tej nuav hab. Puas yog? Kuj zoo sab ntau hos kws peb cov ntaub xauv cab los sis peb cov ntaub cab nuav muaj nuj nqes tshaj plaws le lawm li nuav na hos, teeb tom nuav muaj nuj nqes hab. Tsis tas li ntawd xwb ua rua peb xam maj ua peb lub thu lab kis laib rua txug ncua rua nai nub nua. Ib sim neej kuv yug luj hlub lug ces kuv tsuas pum kuv nam kuv txiv ua xwb hos kuv tsis laib tawm moog tom tej ces ob tug ua, ob tug kuj tshawb xab ua qauv zoo rua qhov tas txhua tsav txhua yaam kws ob tug tsis muaj ces vim yog ob tug ua qhov nuav xwb ob tug thiaj li muaj hab. Cia li ntawd ces koj tug qauv zoo thiaj yog koj nam koj txiv tus ob tug ua leeg xwb. Ua li kws puab has yog yug tsis muaj nam tsis muaj txiv rua ntawm hov ua yug tug qauv zoo ces yug yeej tsis paub ua qauv zoo rua qhov twg tom ntej hab no hos. Yog li ntawd kuj tug kws qauv zoo tshaj plaws zoo li ntawm yug tug kheej tes hab ob tug xam maj yog yug lub pov hum kws yug yug lub xab moog rua Yaab Peg Suab no hos. Tej thaum yug ntsib kev nyob sab dlaab tsi los sis yug ua tej tug num no yug kuj tas nam kuv qhov num no nws zoo le nuav, koj puas yuav paab tau los sis kuv txwv tej nuav kuv has taag taag le, txawm teeb meem ib qho hlub qhov miv los tug kws kuv ntseeg sab tshaaj plawv tes yog kuv nam kuv txiv rau qhov tas ib sim neej tes ob tug yeej yog tug txhawb kuv hab yog tug paab kuv xwb. Naj nub nuav kuv muaj le nuav los twb yog vim muaj ob tug. Muaj ob tug xwb. Kuj thov txhawb nqaa koj hab txhawb nqaa koj nam koj txiv puab, thov muaj lub lug qhuas rua puab tas puab yeej coj zoo, puab has le muaj tub muaj ntxhais zoo hab tsis txaj. Yog le ntawd kuj thaum kawg no ne koj yuav qhab tij plaws tsa cai lossis yog lu lug kws huv xav li caag rua peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa Moob? Ntawm kuv tes kuv kuj yog ib tug ntxhais tsuag tsuag xwb hos, tes kuv le lu lug tes kuj tsis muaj dlaab tsi, qhov kws qhab tij ntawm kuv tes kuv kuj xav tas ua nub no kom zoo tshaaj plawv xwb, rau qhov tas tej dlaag tej num kws kuv ua no tes kuv ua txhua zag no tes kuv yeej xav tas kuv ua kom zoo tshaaj kom luag nyiam hab xwb, es kom luag rov qaab lug nrhav yug hab luag rov qaab lug txhawb yug tes yug haj le muaj dlaag muaj zug ua hab xwb. Yog li ntawd tes yog puab rov qaab tig lug yuav yug le xab xab los sis qub qub tes yug yuav ua rua yug, yog yug le yug txhawb xav ntawm yug tus kheej. Yog lawm, yog tsis muaj puab tes yug yeej nyob tsis tau no. Yog li ntawd tes lu lug kws thaum kawg thaum nuav tes koj xaav fam es koj lub Facebook los sis yog lab qhov tsi rua kws cov tuab neeg kws nyob tom tsev puab tas tus eb phij ntawd nwg muaj lu lug txhawb xav zoo, peb xaav tiv tam nwg, peb xaav paub nwg, es yog koj lub Face yog li caag hab? Ntawm kuv no tes kuv le Facebook hos yog mej nyiam tej ntaub tej no tes kuv le Facebook kuj yog Nara Narin hos, los sis kuv le phem tes muaj lub npe hu has tas Toj Kam Nawm Phaj Khiam Thian, hos kuv le xov tooj tes kuj yog 092889015. Li ntawd ua tsaug ntau koj na. Ua tsaug ntau.